Belekino kemangsa jangnai mangpili te wana jangnai mangpili kasai fekya tini November nuchi salmari sangrang sal diponi damsa tamani jorawo khorok tam srai hasingsa tisamani hakoro thungni tonglai mani jorawo asamsa hasingsa koagai saga klai patima thaino khoroknai srai busa langma chokha khoroksano khoi hangkor sakhamnogo langjakha tabu langma ba choba khlaja patimu khoi hangkor kolenpur manik chandra parawo thunai sairongni mung ongkha ayush debrma umor bisibrui bufani mung bapon debrma te khoroksa urma debrma umor bisibrui bufani mung raju debrma o hasing tisama thayo raja chayate hasing tisajak tongo te hasing tisanai topon das honibo tabu lukurni bisingte koksil jamung kasawi tongo naine ditam saka chini mangpliwo Hello. Sade. Acha nini bubung khai? Ani bubung khai Rajiv Debrma. Nong paran bubung tamo. Manik Chandra Para. Abo ki ADC kai 11 mohra nei kai 27 Kolanpur da. Acha. Tabuk je thuinai khorok nei serai nei bubung khai tamo. Khorok nei nin kai Rumai Debrma. Bufan bubung. Buman bubung Raju. Tai khorok sa serai khai. Tai khesa ka Ayush. Boro thangai dom choi kha. Boro go hajincha kwaribo. Hajincha kwaribo na khorok busuk eklogi boro half jong mane. Khorok tam tongmani borok. Tai masa je sak dukmane serai nei bubung khai tamo. Bin bubung khai Rangsa. Rangsa Debrma na bufan bubung. Buman bubung Raju. Oh takung nei kaisa dong na. Takung nei kunai. Borok buta boyong ta. Acha. Tabuk বর্তমানে নরনে আরনে সিজেশন নরনে কামিনী লুকুরক যখন আনো জরা কাইসাও রিঙে নাহার ফ্রু আরো সম্পূর্ণ ও যে হাসিংচা তিসানাই নিবুং তামসিংখামু তপন দাস বত আফ্রু বিনি থাই বিনি জায়গা হनै যে বব আবো খাকলা বুইকক সাবো জরাবো আং ভাই আবো কি বিনি থাই জাকলাই বিনি থাই তো ম kelaya bu yagi tibra sarungni je jaga paimani bini kono amo restri to tongablo jum kangwe sajongmaya bogai to restri kri namo tibra sarung jaga bo restri mane agi roko borong elutmon rokman hin chawa amo saimi ajongbo acha o jorabo to norone kamini bro gabono aro seri rok theipa mano thangphan mano musuk misip kologi theika one kokor salai no norok totally abono condemn khaika abono againstokrang tiseka tam paithago tamungoi borono bono mothak maliya abo tam hi sajine jeng abo government ni dai government ni hi ma hinna abo tam ni mo government ni no boki aro domkol bai hasin jatisa domkol bai domkol tin chaita bini tongo acha domkol tin chaita bin tongo na hingga tabuk je noni kami ni bro noni kami tolon bla na hasin jatisa mane abo chin kami tola tabolo kami ni bro tam ro hilai tong kami bro roi kamno to amo cash ma khaina amno jeng bodoma khainai amo modike tak thika bus kang tap thiban apida bus kang tap thimano mo subangya agi se jeng abono di photibat khaiga apita oi tabuk to thiji thang kai ko ঠিক আছে সারিকা হামাং দম দেহা ও করং ফেনাই দো আচ্ছা